This side up, man. Chemur. And unboxing. And testing. Testing. Phone la le. Testing. Function tuak mahmah. What is this, man? After the second tea, we are about to start now. Here, we are starting, my friends and families. We are building a septic tanky. Cement and mix very well. Here in my old home, we rented this place for more than 4 years, and we are here building the septic tank. Yo, yo, yo. Wait, wait, wait. It's a little bit. Oh, it's very, very muddy there. Thank you for watching, public darling. I am uploading all my daily works. It's just a 3 minutes, 4 minutes, maybe much longer. I'm practicing my English now. This is my six, I call my bikes. Thank you for watching again. I love you, enjoy it. Please don't enjoy. Please, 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 please. Every upload must be viewed by you. Kuapeuhmah YouTube channel kipan tung diaidiai te, subscriber hih pung di dan tuh ka thei tuan kei a, ken share lou a. Hilele monetization a buai a, first step, second step, third step chihte. Ei theilou zenzen na om uleh sum muh theihna pang se hi YouTube bang, Facebook bang. Huai hih theilou na om zenzen uleh, 7085167672. Ahihkeileh Instagram a public darling a huai a thu zak leu te. Hon panpih thei ni net sam de ka hileh siam a siam lou hileh tuh hih thei thou. Ka hi YouTube toh pang a ki hih zel. A hih theilou na om zenzen uleh neu chikchik pan lakpih thei di ka hi, monetize thei ding a om. Subscriber 1000 val plus watch hour kha 4000. Poimoh hi. Zet zet mai. Ka che hia. Ka kha a dia zo. Kha le ka ke dia. Tom chik kha zual da le. Kha thei ke. Kile khe de bang. I start now. Kip lou in kihiat thou lou maw. Dai pu bang hia le. Cement kui bawl la. Dai si. Cement bawl lai lo. Dai khak. Kita koi na. Khovel a dam chan. Muan. Thank you. I love you. See you in the next video.